Makkedai Nabitta, iyanaro paseng makkeda degaga ulle, degaga peristiwa, degaga mualami, yare degaga poleiko, sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Mammulani marejjingi, nasaba menre'ni cedde. Jadi mulai dari la ilaha illallah, pammula makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, yang kedua degaga wedding kennaka, dega poleka, de utettongengngi pakkasiwiangnge, degaga wedding walami makkoko tania Puang Allah Ta'ala maneng matoro. Kemudian yang ketiga la ilaha illallah, degaga sewwa-sewwa kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyanatu tellue berarti lettu'ni. Iyanatu naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya tona naipake laleng sempajang. Iya mana naipake? Iya matotu ipake kodongi. Iya matotu ipake massikkiri. Iya mato sininna ibadata. Iya mana ipake? Okko mi pabbunganna. Iyana bettuanna iyana lolos di okko kalimat la ilaha illallah, malomo maneng itu lomo. Jadi Nabitta, la ilaha illallah pammulangngi, ajeppuiwi makkeda degaga Puang weddingngi sompa, immaggi makkeda degaga wedding papole guna tolla sukkara ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Jadi narekko nayakinini tauwe makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, berarti itu sudah masuk kalimat la ilaha illallah pertama. Sellenni. Tapi la ilaha illallah kedua, makkedai Nabitta, iyanaro paseng makkeda degaga ulle, degaga peristiwa, degaga mualami, yare degaga poleiko, sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Mammulani marejjingi, nasaba menre'ni cedde. Jadi malaleng itu. Jadi mulai dari la ilaha illallah, pammula makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, yang kedua degaga wedding kennaka, dega poleka, de utettongengngi pakkasiwiangnge, degaga wedding walami makkoko tania Puang Allah Ta'ala maneng matoro. Kemudian yang ketiga la ilaha illallah, degaga sewwa-sewwa kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyanatu tellue berarti lettu'ni. Iyanatu naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut pesanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, makkeda iyaro gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda iya lettu'na ko Puakku. Iyanona naseng yang terakhir. Ini agak berat, tapi mudah-mudahan kita bisa pahami dengan ringan. Iya tona naipake laleng sempajang. Iya mana naipake? Iya matotu ipake kodongi. Iya matotu ipake massikkiri. Iya mato sininna ibadata. Iya mana ipake? Okko mi pabbunganna. Iyana bettuanna iyana lolos di okko kalimat la ilaha illallah, malomo maneng itu lomo. Okko mi pabbunganna monro. Na iya kokkui masalae, masalah mana lo monri? Sempajang de nulle khusyuk e, paddoangeng de nulle sisambung e, sikkiri de namelo tanna, mangaji kicca sisambung. Tetap mako, nasaba okki pabbunganna masalah. Tapi iya nokko pabbunganna makanja e, okki la ilaha illallah makanja pahangi. Makanya yang pertama itu adalah akidah. Akidah jolo. Cuma idi maccarama, idi paccarama tanpa sempajang. Sehingga kadangkala berat. Tapi de namarigaga nasaba dua tellu mo tau pandita. Pak, iya idi asellengetta, termasuk saya pribadi, iyaro asellengetta idi, asellengeng malaleng ni. Yasengnge selleng malaleng nasaba indo'e selleng, sikola yonri magguru selleng, biasa ki gari passahada. Ya. Bettuanna, ipasellengi tau yaseng ko lai sunna. Itu, okko to ri passahada sibawa ku ipabbottingi. Iyanatu nakkeda tau panrita, untuk pembimbing kalbu kita membutuhkan orang. Tapi marejji to, saba dena iya manenna tau mulle takuni rupa disamakero. Nasaba bettuanna engka memang topa metodena iya ko pikki mia guri kamega kita. Tapi namu ibaca kita, Pak, ko dena gaga tau papahami ki marejji to, kecuali tau makanja memang pahanna. Jadi gitu ampai tau panrita dua tellu aga-aga nasurongeng illau ko ri Puang Allah Ta'ala dibukkareng. Pak, makkeda matti Puang Allah Ta'ala, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Dan nigi-nigi tau napakkelori Puang Allah Ta'ala madeceng, maka nalengi paham ri laleng agama. Jadi, illauki ri Puang Allah Ta'ala supaya nalengi paham ri laleng agama. Apa namu baca malao lisu ko de nialengi paham, de nisseng. Makkeda iye pale namassu iye. Nah, makanya ini berat. Kemudian yang kedua, makkeda ka ona pembimbing ilmu makkoro kita membutuhkan ulama. Pembimbing kalbu juga kita butuh ulama. Mabbissa motoro e lagi narekko de nirisseng carana marejjing. Yang butuh metode, apalagi menuntun kalbu itu butuh seorang pembimbing. Makanya itu ampai kita butuh guru sebenarnya. Nah, ini di Kota Rute maega, maega gurutta, maega paccarama toli. Itulah yang nanti mengajarkan. Kada makku itu sitongan. Iyanatu ampai okko ilalenna sempajangnge, kan engka syahada okko tu. Ketika kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maderri cia sisambung. Ibaca bammi naleppa kalilla, tapi de nulle bettu okko ilaleng. Apa iyatu sempajangnge, Pak, mappamulai katabbere itamai memenni. Apa iyanatu ampai makkeda sengngi sempajang mappamulai katabbere, de namani gaga manna-manna linoki, manna-manna sipaliki ko de to kata katabbere. Tapi kapang katabbereki, tatamaini tu onrong iyatu najancengengi Puang Allah Ta'ala, aja lalo tassu ko ri saliweng. Iyanatu ampai makkeda tau pandita, nalissai paringerrammu massu ko tu, tama ko pe masija. Dan ini yang agak berat memang. Sebab nomor sidi maderri kendaraan ini lalu paganggu tuh. Jadi betul. Kemudian iya je ro bacae, apa itu sempajangnge tania tujuan. Mega tau tau keliru ko, Pak. Iya tu sempajangnge tania tujuan, tania. Alami. Pakkakasami, tania tujuan. Iya nengka tau malai sempajanna tujuan, iya na pura najama, kada selesai. Merdeka ni. Padahal tania itu. Pada itu sempajangnge makkeda kendaraan, melomi ipake lao kega. Ada meki lo Juppandang, ipake ki oto. Iyanaro oto ero kendaraan, alat. Tania tu tujuan tu, iya ko oto e nala tujuan, sabaraki. Dikit dorongan tu. Jadi makkuye, makkeda kau na alat pada tukangnge, iyaro kattanna tukangnge alami untuk palangiri ajue. Jadi tujuanna sitongenna katta, tujuangnge tania ero kattangnge tujuan. Engka makkiro, sempajangnge makkotonna, iyatu sempajangnge alami. Nasaba iya ku ibukai, "Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar." Kemudian, "As-salatu miftahu kulli khair." Jadi sempajangnge tania tujuan. Tania. Jadi, iyako nabukkarenni Puang Allah Ta'ala sininna decengnge, berarti icapaini tujuanna sempajang. Magi to massempajang, melomi icapai iyaro. Iyako de'pa tulle, berarti kan de'pa nadapi tujuanna to. Kan makkiro. Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Iyana de'pa natu leppa pole ko pangkaukang masalah, berarti de'pa kita sempajang tu. Iyanatu ampai makkeda Nabitta engka sahaba purani massempajang, purani mattahiyat, purani mabbere selleng. Tappa makkeda Nabitta, "Akkeda ko pero, de'pa massempajang?" Pekko yaseng de'pa massempajang, na purani makkaliccu akkadua. Itu. Jadi, makkeda Nabitta, "Belum sholat." Na padahal purani mabbere selleng. Jadi, kega je pe yaseng sempajang. Iyanaro nanakkai tau panritae, nasappa, nakaji tau panritae, engkana dua tellu witaro na mala kesimpulan. Makkeda iyaro sempajangnge komunikasi paddoangeng lao ri Puangnge. Iya ku ikaji makko memang toi. Ite gare. Engka yaseng sempajang sunna hajat. Engka tu yaseng sempajang sunna istikharah. Engka tu yaseng sempajang sunna musafir. Itu. Engka yaseng sempajang sunna mappakaraja masigi. Pada-pada sempajang, dua rakang matoro. Iya matu ibaca. Paguppuna, maderri iya matu kudu Allahu inatena. Iya matu ibaca ko tahiyat, niatna mi bawa sisala. Pada-pada sempajang. Magi nakko makkeda sempajang sunna hajai. Mato makkeda sempajang sunna toba iye. Mana to makkeda sempajang sunna musafir. Kinri moro perbedaan. Na iya mo tu ibaca. To majjenne mato ni bae ni jama, dua rakaat mato. Iya mato ibaca ko to massempajang sunnah aja. Niatna bawa beda. Kenroi, berarti engka isa'na mesti lihat. Jadi iyaro sempajangnge paalani. Nasaba degaga pakkakkasa napaturu pa Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi maddioloe, pada-pada sempajangnge najamai tongeng nabitta. Jadi makkeda meti to pandita, depa gaga ala napaturu Puang Allah Ta'ala weddingngi tembus masija, melintasi tujuh pintas langit, bettuanna pitu lapi langi bettu, kecuali sempajang. Iya ko paddoangeng, engka dapi ni langi pammulangi natattutu, dena naliweng. Engka langi kedua mi narewa, engka lalo dena enre ko yese nolu nasijakka. Tapi iya nasempajangnge naseng Nabitta, ala memang nabettu langi. Pitu langi nabettu, bahkan malliweng la yase. Dari Sidratil Muntaha lanjut ke alam istawa, sempajangnge mi. Jadi iya nassempajang tauwe naulle bettu iyatu. Makkeda kega nasempajang. Ternyata Fatihah kuncinna. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabacai Fatihah. Di situ kalimat la yaqra. Qara'a itu dua, menghadirkan lahiriahnya sama hakikinya, zahir dan batin istilahnya. Tajo were. Bismillahirrahmanirrahim. Tapahangi kada? Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Iya ko pakkamase, Rahman, berarti tennia rupa. Tennia watakkale, tapi itu masuk ke kalbu, kasih sayang. Jadi aja na lahir ni ero. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa iya tu ko ibacai alhamdulillahirabbil alamin, sininna pappuji engka manengngi ipangolo lao ri Puang mappunnangi sininna alangnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "We, nangakuika atakku, napuji-puji atakku." Itu dialog. Itu ampe to panritae, Pak. De' tona makanja ladde lagona. Imanna gare Makka tangkalinga. Imanna Madinah maga lagona biasa-biasa. Nabaca Korangnge sesuai makkara. Tapi betul laleng, nasaba magi itu dialog. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko meko sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, baca Korangnge. Namarejjing apa idi, Pak? Nappai gangka ibaca ero, depa ni gangka iyaro ipahangi. Makkedana tu ampai makkeda, "Iya idi ko mangaji ki ko Ramalangnge aja taddilang temma." Makanja ko makkeda purai tapatemma ciceng, talani Korang engka terjemahanna tabacai memang. Tabaca ulangi nappa tananustui bettuanna, oh, makkeda makkui je pale. Tania tafsir asenna itu, aga pale ahli bahasa. Pak, iya ko tafsir tu najelaskan iya tu kata per kata. Jadi, salah tu iya tu ko makkeda Al-Quran dan tafsirnya, tania Al-Quran dan ahli bahasanya. Nasaba bahasa Arab, ipa bahasa Indonesia. Jadi, tapa, oh, makkui pale bettuangenna. Cuma marejjingngi, Pak, depa gaga wita ko mai, Korang mabbettuangeng Ogi. Supaya idi Ogi mabessa ipa, kecuali gurutta Kali Sidenreng moki kitta tafsir Al-Quran 30 juz itu, mabbessa Ogi. Desi na yamaneng taulle baca lontara. Apa lontara siha. Tania apa Ogi bahasa Indonesia mabbicara Ogi. Ogi lontara mopa. Jadi de terbatas siha. Pak mega tau de bisa baca iya no. Termasuk ya makerke. Baca lontara. Jadi mudah-mudahan ro engka pakkuragana tau ko Sidrap e, barna sidina ro tau pandita tamatu yaleng, anu supaya nani, naterjemahkangngi ya ke dalam bahasa Bugis ditulis bahasa Indonesia supaya weddingngi napake tau. Apa iya, iyaro bahasa makkero marejjing. Kemudian, makkedaka ona alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iya ngakui ro pe ma Puang Allah Ta'ala. Maliki yaumiddin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nangakui ka atakku. Iyyaka na'budu, idi engko musompa. wa iyyaka nasta'in. Idi tu onri millau tulung. Iya na yonri leppa he. Aja tapatterru yokkoe. Iya ko tadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na makkedai Puang Allah Ta'ala, untuk hambaku apa yang dia minta. Ada tillau koro. Matterru bawang idi tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Langsung ihdinas siratal mustaqim. Itu jolo-jolo leppangi jolo. Jadi, apa, kasi pabbicara je, pada ko to mangolo si Bapak Bupati, nasuroki makkeda loko mai, aga mai millau. Pada ko to mabbicara ni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Weh, terima kasih banyak, Pak, taundang hadir ya, oke. Syukurlah, dekat nasaba talenga kesempatan untuk siruntu ini. Engka je ro melo willau." Matteru mami, engka je ro melo willau. Ini nana matteru-teru, deni pau kadaga willau. Ika de to nalengi Puang Allah Ta'ala pada dilaui. Ipu makkeda mami engka je ro melo willau, makkeda idi mi tu, pada ko pada Pak Bupati makkeda, idi mi je tu dibantu ka. Gitu to. Idi mi je tu onri madenge, idi mi wa dibantu ka. Dena nilau, makkeda, ilau ko ami itu menilau. Iyanatu ampai sampayangnge dialog, komunikasi sibawa Puang Allah Ta'ala. Angillauni ri Puangnge nasaba Puangnge mato makkeda, untuk hambaku apa yang dia minta. Tapi tadi ini diseri. Iyanatu ampai dari dulu ulama kita makkeda sampayangnge aja palalo bawangi na. Apa tania tujuan tu sampayangnge, alani tujuanmu meko mangillau. Iyanatu niaseng sampajang sunnah hajat, sampajang sunnah macinna. Itu keren. Oh iya, anu otomatis nih. Iya. Jadi, makanya itu, iyanatu ampai engka yaseng sampajang sunnah hajat, bettuanna aga mucinnai, iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leppanno millau iya mucinnai iya koro. Engka yaseng sampajang sunnah musafir, iya ko melo ko jokka, engka gaga memurusu, assampajang sunnah ko jolo. Usahakan sampajang, nasaba wedding sa namo de to massampajang, namo to melo doang koe, upasalamaka. Tapi dena bettu iya tu, iya ko sampajang bettui. Iyanatu ampai makkeda degaga pakkakkasa kaminang sukku, wedding paling masija, langsung sipabbicara langsung Puangnge, de napake perantara kecuali sempajang. Iya ko doang mega mo palawai. Kamakkiro. Iyanatu ampai Nabitta de tu gaga pa de nasempajangngi. Meloi jokka massempajang, makkedami te, sempajang sunna pa isana sempajangnge doang. Bettuanna ro, sempajang sunna musafir, doang perjalanan. Cuma iya ni ko to massempajang, tembusi. Apa makkeda de gaga ala, engka sapa doang, ai, nomoro 2 mi iyatu, engka sikkiri nomoro 2 mi, nomoro 3 iyatu ititip okko tauwe. Iyanatu neko dappui ma, doang cedde. Pattitip mani iyatu. Itu, iya paling makanja, ku idi mangolo. Kamakkiro. Jadi, tapahami kira-kira gangkanya? Ya. Apa kadangkala te, Pak, we, massempajang kasi tapi laba bami. Iyaro nannangi ka ko. De iya pe makkeda penting ubahas cedde iya gaga supaya tessang makkeda, oh, iya, iya, biasa sempajang doang. Itu, walaupun isinya nanti semua doa, cuma de na iya manenna, makanya engka tau turu ko sujud paccappurengnge, nasuroki Nabitta millau he. Hadis itu, apa engka nengka Nabitta nasuju sahabat makkeda hadis Bukhari. Apa engka kita hadis awaliro, sangadi wenni nalettu. Engka mo biasa kita kuninrang kita tapi de naparewa. Apa engka memang tu istilahna gurutta biasa makkeda tau bodo iya tu mappinrengeng kita na. Tapi lebbi pabodona tau minrengngi kita ko naparewai. Pesan aku. Itu kan. Jadi, welli sere nassoro ensiklopedia hadis Nabi. Metta metoni wacinnaiwi, nappami makkedai, kebetulan nono i cedde ellina, lebbi mani 4 juta. 4 juta 800 itu. Jadi memang itu lengkap, lebih 601 hadis sana. Dan itu kemana kono? Iya. Magi sitongenna, Pak, Bu, di situ dijelaskan langsung oleh Rasulullah. Memang engka nengka Nabitta sujud. Engka sahabat tajeng, natabbukka pintu, nanaita sujud Nabitta. Massempajang ro nasujud. Mangingi tajeng, de natokko naita, wah, matanre ni Yesu, lejo pasae. Laoi pasae melli bembe, nagere, nappa nalelle, nappa natetta, nadengi bainena, nasuro nasu, nappa rewa pemeng, suju mopi Nabitta napolei. Maka kira-kira tani ya. Ko purani maggere bembe, malelle bembe, nappa itetta bembe, na to rewa, metta mopi ro mattaja, na metta mopi na mattaja, nappa toko Nabitta. Iyanaro nakkutana makkeda, aga mana tabaca? Natametta ladde, nadenre ko utajangi, napole na mappasa, urewa nasuju mopi tu. Aga naseng Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujud. Tapi iyaro sujud e, de tu sujud bapa, engka tau pa ulunna mi sujud, iya tinna kajo-kajokka. Makkiro. Jadi, ta coba gare, maknai ni gare cedde iye. Iya guru memang to baje tu, Pak, iya na de ni iya guru manrasa. Bettuanna ta coba-coba gare mappammula ko katabbere jolo. Pada narekko majjulekkai tama, apa iya je tu ko to massempajang ka Puang Allah Taala newa siolo. Aja kan bahadere ni pada je tu ko masih maju massempajang sibawa Puang Allah Taala to ma-HP to. Magi kira-kira ko engka tamutta siolongi makko to sipabbicara to dipakko to betul gajili-jili. Tentu makaleleng itu. Iyanaro makkeda, de to soto, iya tu ampe makkeda Nabitta. Matanra tu tau de je nahusu ko massempajang, nangka tau mata maneng alena nako massempajang. Nappai makkangka, nappai nakapesa songkokna, nappai mata. Itu, makkeda Nabitta kene husu de nakko kedona. Itu pa engka tu sahabat massempajang na tuli nasappuru janggona makko. Tuli najakkai janggona. Sempajang ro. Itu pura si makkoro najakkai janggona tuli makko si matanna. Tapi de to tu nabatalkan sempajang itu mate makkapidi-pidi. Apa tellu tu Pak de nadosaka sempajang, namo kedo kasiaka. Nomoro siddi kedona aning. Iya. Iya ko makkapidi-pidi mate to. Apa namo makkapidi ka 10 de to nabatal. Iya ni ko makkakkangi makkoe na manuru mata sapi na maloppo. Bettuanna nasengngi maloppo ke. Siddi, dua, tellu, appa, batal ni. Iyo pokok iya ni. Namo ka 10 makko makkakka iya moci di bawang de na marigaga. Itu. Sibawa iya matae, ko kidi-kidi, de, namo kidi-kidi, kasiaga itu ko engka tau tu makkapeddu-peddu matana makko, de na batal iya tu. Pakkedona iya tu matae, de na batal dosa kesempajang. Kemudian yang ketiga, roanewe, iyaro ciddi ro yawa ko kedo-kedo de tu na marigaga. Ampe makkeda aroane ya, de na tama makkunrai. Iya tu de to na dosakang. Jadi itu. Jadi, okkoni tu ampai, Pak, tau panritae, nabahas iyaro, istilahnya, iyana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tonroi millau doa sibawa sujud paccappurengnge, sibawa sebelum mabbere selleng. Apa engka doa tambahan okko tu, ko pura baca fil alamin innaka hamidun majid, baca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Tapa cedde ya. Allahumma a'inni, e Puang, tabantuka kasi. Ala dzikrika, untuk simata maringerrang lako ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk mancaji ata syukur lako ridi. Wa husni ibadatika, ya pokoknya. Tapancaji pakkasiwiakku nasaba irissa itu dena sukku. Tapancajiangnga Puang iya pakkasiwiakku, pakkasiwiang paling sukku ri sesemu. Tilo iyaro apa de, Pak? To massempajang tette tuli lesse. Makkedaki ustaz de, na ustaz lesse tu. Iya tu. Iya. Engka lala ustaz, Pak, ko massempajang ni mapeddi ulu. Magi mapeddi ulu, Pak, naseng aga na rirampe matu ko to maccarama, aga ki kena waya ya. Engka makko, Pak. Itu jamaah lo bani memang kalinga ceramah tu dah iya ustaz itu madari mapeddi ulu kega naje ribahas. Iyatu ya ampai, Pak, biasa ro mancata-cata ka ko meka lo maddawa, nampareng mana guru tau papisaui. Guru ta sino rumah kene papisau tu. Aja na. Sarakka bannya le mulo ko Puang Allah Taala. Aja mu guru ko meka lo maddawa. Aja mu guru. Pole ko. Pole ko napa ko mabbaca. Aja mu baca ko meka lo. Apa iya tu ko mabbaca ko iko mitu mepalettui illau bannya ko Puangnge makkeda kega nabutuhkan tau ina iyaro tapubakengnga. Itu, tapi marejji-rejjingi. Iya na de na to mabbuang sewwa to ngapa madari to cia jaji. Iya. Jadi itu ya, maderri itu materiku, Pak. De itu makkeda, de watoro itu makkeda mesti ya, mesti de, keke imoba. Itu ampai maderri makkeda de terstruktur, tania rusak itu. Makanya upasanna narewa kape makkeda, iyaro na sempajangi tabaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Tapalero. Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang ko ridi. Nasaba iya ti kan massumuttama paringerrangnge to. Iyanaro illau, Puang, tabantuka. Aja na tuli leppa iya paringerrangnge. Wa syukrika, tapancajika ata syukur. Nasaba iya je tu taipa, yasengnge tau makkasi-asi je tu makuramo. Engka je tu lasa ko ti majala da, lasa de na meganna. Iyana tiasa tau perri. Lasa ceganna. Tania tau kasi-asi, baik tau kasi-asi de to waramparanna. Engka nanre esso, de nanre ko baji. Iya tiasa tau kasi-asi de to kaga. Tapi yasengnge tau perri mai jaga kan. Engka ulawanna, engka dina ko bangi, engka motorona, tapi memang oto. Iyana tau make itu makarejjing, de na melo memang massumbang, Pak, de na melo. Namo engka otona, namo engka ulawanna. Ce massumbang, apa tuli makkeda, idi lagi de na genna, mana kan ele tau. Maderri itu makkeda, maji ku iya, anu, maka tanda bolana, patati ka tu bolana, ka tu bau tona, maji ku masuk ada ka 10 misalku. Makko memang atinna macipi. Tasakamai, namo tau kasi-asi, Pak, namo tau de gaga kasi mana poleanna. Tapi ko masagena atinna, mega tu nak bere. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja dina tau sogi muala bendahara, masigi. Tau masagenae. Apa ko tau sogi mi nang tau makiki ya, mi massumbang tu. Apa lasa iya tu, tapi engka mo pabburana. Nalai deceng, engka pabburana paturun Nabitta. Makkeda Nabitta, suroi baca suratul Waqiah, namalappa atinna. Idza waqa'atil waqiah. Jadi engka tau maikki makko tu tasuro mabbaca Waqiah. Paja tu? Apa lasa iya tu, Pak, lasa. Lasa. Iyana tu mega makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Engka bantuan tappa kasi lappo. Iya, tau perri maneng itu. Dari makkeda te, nangka iro mabbulawa lo mala bantuan memang. Nasogi na idi, cuma palcipi ni pappeneddinna. Nah, iyana tu yang koe maderri, Pak, tu makkeda beda tu tau kasi-asi siba tau perri. Sengnge tau kasi-asi melo manre na dega. Ya sengnge tau perri engkau tu naci me pagenna dua. Nah, iyana tu. Jadi de to sedding sitongenna na dibantu itu, Pak, tau perri. Tau kasi-asi ini perlu dibantu. Itu sisa, sisa lagi berarti, ha. Kemudian, macawe berarti. Engka to tu paddoangeng mupa imunrinna iyatu, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri." Puang, millau alinrungeng lao ko ridi pole ri paccallanna kuburu. Apa iya paccalla kuburu mawatang to? Apa de to manenna tau icalla ko kuburu itu? Kega tau icalla? Tau magala e mappasisala. Alena nassabari nappangewa tauwe, iyanatu tau paccalla kuburu itu. Pak, kami tu tau apa tu, Pak? Terutama iyatu tim sukses e ko engka caleg sibawa kepala desa. Iyatu maderri to, Pak, natungka kompo-kompo, ri tau nappangewa. Alena nauntu naseng, cocok ni, na anggota natu ko mappangewa ni. Kemudian yang kedua, tau de na mapaccing ko mabbissai. Termasuk aroanewe ko pura teme tu, na de na mapaccing itu makkunrai makkoto. Iyanatu nengka wita ko tareka, tapi usaha po sappa de na turun tu ya hadisna. Asalna salat sunnah kafaratul baul. Kega wettu dijama, ko melo massempajang sunnah duha. Sebelum salat sunnah duha dia kerjakan dua rakaat, sempajang sunnah paccing najisi biccu. Usappa-usappa hadis tadi bakal untuk, Pak. Jadi, ujama iyaro. Tapi ya, kok ibu tapi ka engka mana? Ha. Engka. De ujama iya, nasaba de uruntu pi hadis. Yo, mungkin yang kamu hadis malemma, lo pake ni, kecuali hadis dhaif, de upake. Ya, ko hadis, alasannya hadis dhaif, upake motu. Ya, ko hadis malemma de upake. Apa yasengnge hadis malemma de nacocok berubah kedudukannya. Ya, ko hadis dhaif bisa naik menjadi hasan li ghairi namanya. Narekko engka hadis kuatkan, Pak, itu hadis emang ko tu, Pak. Pada misalnya maki, engka tau Tanru Tedong, engka tau tau Penrang, engka tau tau Bone, tau Soppeng, engka tau tau Wajo. Siruntu eppa, naiya te eppa siruntu engka tau panrita, engka paboto, engka tau pabbelle, engka tau kalasi. Tapi siruntu eppa. Iyanaro mangkalinga hadis maka semangat pai. Makkeda bara'na, Iya tu sempajang sunna yolona subuh masoro lebbi na iya lino lolo lisa. Barakna makkoro podang. Iya na teppai mangkalingi. Tapi iya teppai engka tau panrita, engka paboto, engka tau kalasi, engka tau pabbelleang. Sisenna pura pada rewe lao kamponna. Rewe tau panrita lao kamponna lao Bone, rewe ni ero na paboto lao Wajo, rewe toni tau kalasi lao Penrang. Lettu no ko Penrang tau kalasi na pau ni nasa. Iya tu sempajang sunna subuh masaro lebbi na iya lino lolo lisa, tappa makkeda to pabbelle meng. Malemma aja mangkalinga bicarana to pabbelle. Sisenna lao suku Wajo, engka tu naseng, de, wangkalinga tu iya tu napau makkeda, iya tu hadesa, iya tu sempajang sunna, yolona sempajang sunna masaro lebbi na iya lino lolo lisa naseng. Pekko le teppa di napaboto mi ero. Lao mani Wajo, naruntu to panrita. Napauni ero to panrita makkeda, iya tu sempajang sunna yolona subuh masaro lebbi na iya lino lolo lisa. Iyaro na haddese'na ero malemma ero, menre kedudukanna menjadi hasan li ghairi, nasaba ikuatkanni onna okko tau panrita ini. Makitu, ini ko dena naruntu ite ustaz ero na pau iya meni tau dua dena na. Nasa malemma cidi paboto cidi pabbelle, ne aga gawa diala bicaranna. Makkuitu. Jadi iya tu ampai haddese engka makkeda malemma, engka to makkeda matedde, nasaba masing-masing beda tempatnya dia mengambil. Okkoni tu, na mega apa to nakkeda malemma, malemma manenni, padahal de berbeda. Jadi iya itu ko Bukhari Muslim, iya nakkedana haddese Bukhari. Dena datang itu. Apa Imam Bukhari tandai haddese na tanda tongeng. Apa engka tau patellumpulengi nacciori, na meloni male haddese na, tappa naruntu mani mappanre nyareng. Napanre nyareng, na nappa natali tulu okko ri lalenna nanrena. Tappa nitai nasai tau kalasi. Napanre gaga pe meni tikkengi. De napanre kene de na tikkengi. Apa natali tulu. Jadi niatna napanre, tak biasa namaleng anre laheranna, tapi niatna melo tikkeng mati tau kalasi. Jadi iya Pak makkokkoe idi ko iyanaro melo ipake makkeda tau malempu, de naga tau malempu. Ko standar ni manta Imam Bukhari, de naga tau malempu. Pak ini pabbelle, pabbelle tongenni. Makkuani ro tau riolo ro, makkuani ro. Iyanatu ampai makkeda tau matoa, ais, de gaga tau malolo mangkalinga tau matoa, ini tau matoa kalasanna mataru-taru napa patakkalupang aja banu alai. Makkuaro. Jadi naiya rae patakkalupang na de napadai. Yo pui di takkalupa tongenni apa iya rae pagangka sera susu nenena napala maneng senna. Yo pui di dua ne yase ta yallupai. Gitu. Jadi makkiro. Jadi ko haddese tu yang pede nawedding tau tu macapa tu tappa makkeda haddese mamai. De, engka kamma haruntu imatu makkuaro makkeda iwa tadda. Makkitu. Kemudian iyana, Allahumma inni a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam. Wa azabi jahannam, wa fitnatil mahya. Iya bahaya to. Petennana atuo-tuongeng linoe. Iya namega makkokkoe. Wal mamat, siba petenna amateang. Wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Iya mabahaya. Tapi iya ko iya dajjal, Pak, engkamo pabburana. Tapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Iya to tu pasenna Nabitta. Iya muapala mui 10 ayat pertama Suratul Kahfi, de nakenna ko petennana dajjal. 10 mo ayat, de ni baca, ya apalai. Pak, iya kui baca ni silainna itu, tapala iya. Tausahakangngi tala dipanguppu ko hari Jumat, apa sunnah hukumnya itu dibaca Suratul Kahfi di hari Jumat. Sunnahkan. Maneng itu Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na mabiasa mangaji, hai, talokko-lokko lilana. Karena itu huru-hara akhir zaman. Kemudian, persiapan untuk macawe Ramalang, Pak, Bu. Upasengngi cedde, takkalengi anu, Pak, nasaba depa nirulle dipake tongengi ero makkeda sesuai petunjukna Nabitta, takkalengi cedde manre subuh. Iya manre pa urampe cedde-cedde. Makkeda, iya je tiasengnge makan sahur, makan di waktu sahara. Iyasengnge sahara, Pak, 20 menit melona tama subuh. Yopi di ko to manre subuh 10 menit melona tama subuh, yasengnge ale asiangeng. Padahal iyana tu manre subuh tongeng. Pak, makkedai makan sahur. Yo ko to manre tette 3 tania tu makan sahur, manre tengah benni biasanya itu. Manre danniari ni. Gitu. Jadi usahakan ni. Jadi, tapi makkeda, "Weh, de apa ya mulle, Pak Ustaz?" Ko makku itu, magampang. Anre muki tette 3, tapi aja taniakangi makan sahur. Anre bawang ni. Namo tellu penne tanre de namarigaga. Mepi imsak, makkeda, "Oh, 5 menit-menit na imsak, alani air putih, nampa mala karoma tellu batu." Tanre. Tainungi jolo cedde, taniakangi makan sahur, nappa tale ro karoma tanre tellu ero. Tapi Pak, itu bukan roma, Pak, iya mi nanti Pak, pura ko ganjil, iya ko dua de. Iya ko benna bali, iya tu ampai karomae nasuroki Nabitta manre ganjil matteru. Ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 15, makkoro. Namo asera, purona asera. Itu, yang penting ganjili. Makitu. Jadi, nasaba ternyata memang nataliti tau accena mako memang tu ya. Unik memang ti karomae. Jadi, makanlah dengan jumlah yang ganjil. Jadi, makanja to pake manre subuh ro to. To minung na wae cedde, nappa yanre iyaro karomae ro tellu batue, nappa si to minung, selesai. Apa iya ko nappa melo manre subuh ko kuro ko imsak itae. Nalai asiangeng idi. Pa madari tak lupa na yanre. Pa de je to mappuasa balas dendam. Oke lo. Jadi, upasangi ya, betulna iyaro tala ro. Kemudian, kega wettu idi tabaca Allahumma laka sumtu atau zahaba zuma wa batalatil wa sabatal ajru insyaallah. Kega wettu tabaca? Hah? Sebelum buka? De, pura pi buka. Itu doa dibaca sesudah buka puasa. Apa itu bentuknya fi'il madi, bentuk lampau. Hah? Makkeda itu talabasa tenggorokan, marica ketinggalan atau dia pura minum. Makkuye, iya tu sitongenna Puang Allah Ta'ala kan dua natarongngi, makkedai iyaro tau mappuasae dua nalolongeng. Ciddi okko lino pada saat dia berbuka. Satu di akhirat kelak. Kega wettu pada saat berbuka, iya ko purani minung, pura manre cedde, langsung millau doang. Nasaba nasuroi Puang Allah Ta'ala ko tu mangillau. Jadi pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, inunno jolo, pura ko minung illauno, nasaba engka ko tu taroangekko, tapi illauwi. Dan di situlah doa sangat mustajabah. Cuma maderri di paliweng, to manre ni galusu mata runapa sare tasoro. Kada tadi jolo radda dapat tolong siapanya. Sigilingengi. Jadi usahakan iyaro ko puraki minung, anu macenning iyanre cedde, nappaki millau doang. Saya selalu begitu. Manfaatkan itu dan saya perhatikan sininna paddoangengnge millau ko ri monrinna buka puasa, tembus maneng itu. Oh, ko memang tiro, Pak, dan saya rasakan betul itu. Jadi, okko itu ipake, iyo, we, dikada manreki galusu, nyetu ampai ko ramalangi matu tarubai iyaro janna mangaribi ero. Istilahnya banna tapaggennai 7 menne. Pak, mawatang toji iya tu, engka toji tu tau natajang memang nasa. Tama wettu ero, Pak, bangi maderri makkoro. Ni nasa tama wettu tappa minung sika-sika caluppo. Nappa mala to pati natongkang. Nappa mala. Nappa simina. Nappa lomba. Pura balangsung kama. Awe. Na iyaro tau bukae nampai pala-pala kasi manre. Pokoknya warna to nanre. Makkema, makkema, makke. Iyarega dadara matoa kalukunna. Na masalah ko to massempajang na tu. Ini deh, betulna itu agama taratoro mato, taratoro. Na itu wettunna mangaribi, na lebbi tu sijangnge. Lebbi sijang. Tawi tanna tauwe manre nasaba makannya orang berpuasa itu ibadah. Pada saat dia buka, itu ampai, makanya Nabitta iya ko bangi tai muanre ko buka ko anre mo ko matteru aja papisawi. Onro pentingna iye. Jadi, iya ta pemmulaan sakama, kama tu papa, la ilaha illallah, pappura nilai minum tellu catte ya. Langsung ikama. Taruh jo matenang. Taruh matenang. Iya ko wita engka dua tellu masigi, anu ini napabangi ero ko bangi tauwe. Napabangi radio e, de napang alena. Napabangi, nasteli bangi radio e, nappa radio e manre de naporo, de napa. Matu pi ko nadapi ni wettunna, banni sesudah asar langsung iqamah. Makkiro, gak tau pake ya. Tapi aku ya, demo nako 7 ni menne. Maka jadi itu. Tau magala tonga tu manre ko piti, manre, manre nabuka. Itu matu pasti tatagadrusi ko purai. Tapi di Madinah itu, Pak, tidak. Kalau orang sholat, dia tidak tinggalkan buka puasa, dia masih duduk makan. Bergantian dia sholat. Nah, makanya pesan massempajang. Massempajang dia tenang, karena sholat itu tidak boleh dengan hawa nafsu. De nawedding terburu-buru, mau lari itu apa ya? Nanti Nabi lari kau terlambat. Apa dia sholat dengan hawa nafsu? De nawedding, Pak. Padahal itu sikirnya de nawedding itu mau la ilaha illallah, Allah. De nawedding, karena itu kadang syahwat. De nawedding angkat tu waktu nawedding ladda-ladda sikiri, narekko to monro cadi, na de to gaga tau iganggu ladda-ladda. Pak, engka nengka tau, Pak, mangaji mi, mangaji mi okki laleng masigi. Umar iya, tania Nabitta. Mangaji okki laleng masigi, nengka tau massempajang. Mangaji na maka ladda saddana, tappa lala matanna Umar, tappa lao tania, "Tapole kenrako? Tapole, tapole kenrako?" Nasa, "Tapole mabela ka." Nasa, "Wasengngi tau okko ko nakko atu batemu mangaji." Dan kecil itu. Nasa kene tau okko ko nakko atu batemu mangaji, pura na lao kenna. Istilahnya, monro kiri-kiri no magi, muganggu itu massempajang ro, he. Jadi, iya tu apa yang makkeda engka tu baca timue mi na docine mangkalingai. Aja, aja. Wah, suara, suara. Muganggu itu, weh. Itu, jadi itulah agama kita mengatur segalanya. Saya kok nih, Pak, mandi bola nih, berarti. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.